Joe Biden verður næsti forseti Bandaríkjanna. Fjölmiðlar vestanhafs lýstu hann sigurvegara í Pennsylvania síðdegis. Fólk þusti út á götur og fagnaði sigrinum. Fyrsta vísbendingin að eitthvað var að gerast voru bílflauturnar sem hafa ekki þagnað í nokkra klukkutíma og nú stefnir mannhafið í átt að Hvíta húsinu þar sem mikil sigurhátíð hafin. Forysta Samfylkingarinnar setur stefnuna á sigur í alþingiskosningunum á næsta ári. Formaður flokksins segir ekkert í stefnuskrám Miðflokks og Sjálfstæðisflokks gefa tilefni til samstarfs við þá. Listamenn glöddu Reykvíkinga alla borg í dag. Litlir listaviðburðir voru haldnir við heimili fólks í tengslum við listahátíð. En það styttir alltaf. Bóksalar og útgefendur eru vongóðir að sala verði góð fyrir jólin. Bókabúðir eru fullar af bókum en þar eru afar fáir viðskiptavinir. Gott kvöld. Joe Biden verður næsti forseti Bandaríkjanna. Hann var lýstur sigurvegari í Pennsylvania og þar með kominn með nægilega marga kjörmenn til að tryggja sér embættið. Ingólfur Veðir Sigfússon, fréttamaður í Washington. Þetta hefur legið í loftinu en nú loksins búið að lýsa hann sigurvegara. Það alveg rétt. Þetta hefur legið í loftinu en þegar að AP lýsti því yfir að hann væri sigurvegari í Pennsylvania upp úr klukkan 11 í morgun, þá held ég að hann bara nánast komið öllum í opna skjöldu. Þetta skildi allt inni vera komið. Fyrsta vísbendingin að einhverjar fréttir væru yfirvofandi eða jafnvel komnar var að eiginlega eins og lúrasveitaæfing væri hafin. Lúrasveitaæfing með bílflautum. Mikill fagnuður víða borg og á leiðinni hingað niður í miðbæ, skammt frá Hvíta húsinu þar sem við erum núna. Þá voru götur sem hafa verið auðar núna frá því við komum eða því sem næst. Allt í einu troðfullar, umferðarteppa, allir á bílflautinni. Mikil gleði, fólk með kúabjöllur og alls konar fána og húfur. Mikil Já, ég veit ekki hvað þetta sigurstemning eða léttir, þetta einhvers konar sambland af því. En Ólöf Ragnarsdóttir hefur aðeins fylgst með framvindunni í dag og við skulum sjá hvernig svo samantæk lítur út. Í nærri fjóra sólarhringa hefur fólk beðið í eftirvæntingu með augun límd á þau ríki sem enn var óvissa klukkan 4:30 í dag gerðist svo þetta. And we are coming on the air with breaking news at this hour. CBS News projects that Joe Biden has been elected the 46th president of the United States. The kid from Scranton becomes the next leader of the free world. The 77-year-old former vice president, now the president-elect of the United States. Allir helstu fjölmiðlar heims tók í sama streng. Þeir telja öruggt að Biden verði næsti forseti Bandaríkjanna. Biden brást við fréttunum á Twitter og sagði honum væri heiður að því að Bandaríkin hefði valið sig. Framundan sé mikil vinna, en hann lofi því að vera forseti allra Bandaríkjamanna, hvort sem fólk kaus hann eða ekki. Hann ætlar að ávarpa þjóðina í sjónvarpi síðar í kvöld. Og þetta þýðir einnig að Kamala Harris verður varaforseti. Hún verður þá fyrsta konan til þess að gegna því embætti í sögu Bandaríkjanna. Harris virðist hafa verið úti að skokka þegar fregnirnar bárust. We did it, Joe. You're going to be the next president of the United States. Fjöldi þjóðarleiðtoga hefur sent þeim Biden og Harris hamingju óskir á samfélagsmiðlum, meðal annars Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra. Mikil fagnaðarlæti brutust út víða og ekki aðeins í bandarískum borgum. Í smábænum Balína á Írlandi var skálað í kampavinni, en þangað á Biden ættir að reykja. Ingólfur Bjarni, við sjáum á þessum myndum að það eru mikil fagnaðarlæti og götum úti. Hver hafa önnur viðbrögð við þessum tíðindum verið? Önnur viðbrögð hafa kannski einhverju marki verið fyrirsjáanleg. Donald Trump var að spila golf hér ekki langt frá okkur í Virginíu þegar að þessi tíðindi bárust. Hans viðbrögð voru þau að hann gengist ekki verið einum ósigri og þessu væri alls ekki lokið. Það er spurning hvaða leiðir hann telur færar til þess að komast að annarri niðurstöðu. Þjóðarleiðtogar víðum heim voru svolítið greinlega tilbúinu með tölvupóstinn til þess að ýta og send og hafa smelt honum eins og Katrín Jakobsdóttir í átt að Biden og Kamala Harris.
Við Ingvar Haukur Guðmundsson sem með mér á ferð vorum staddir réttu hliðinu húsi þeirra Jareds og Ivanku Kushner hér í Washington þegar að fréttirnar bárust og viðbrögð nágranna þeirra létu ekki á sér standa. Kíkjum aðeins á það. Það voru ekki allar fallega kveðurnar sem þið fenguð þarna, en þannig nú lífið. En hvað ætlar Trump að gera næstu daga og vikur? Já, þegar stóttir spurt verður furðulega fátum svörstundum. Hann náttúrulega forseti í tvo mánuði viðbót, alveg til 20. janúar, þegar að nýr forseti verður svaran í embætti. Hefðbundin framvinda svo að forseti kynir ósigur og það hefst ákveðið ferli. Sem valdaskipta ferli, það hefst nú svo sem en Trump forseti, hann getur rekið fólk eins og hann gerir reyndar í stórum stíl núna bara í gær hann getur ráðið fólk, hann getur reynt að koma í gegnum lagabreytingum eða reglugerðum og festa pólitíska arleið sína einhvern veginn í sessi hvort að aðrir flokksmennans, þá republikanar sjá sér hagið að taka þátt í því svona ljósi úrslita erfitt að segja en hann hefur tvo mánuði til þess að gera ýmislegt En við sáum að Joe Biden hefur brugðist við á Twitter. Hvenær má búast við að Biden flytji svo sigur ræðuna? Það hefur verið boðað að það verði sjónvarps ávarp með honum og það mæntalega Kamala Harris klukkan 8 í kvöld. Sambærilegt ávarp var reyndar boðið í gærkvöldi og hann hélt það, menn hélt að þá myndi að lýsa við sigri. Þá voru tölurnar einhvern veginn komnar í hús. Allir það megin og ekki ljósi atbyrða dagsins gerra fyrir að þá segja hann eitthvað á þá leið að hann sé auðmjúkur og þakklátur fyrir að vera fælið þetta mikilvæga embætti. Sest klukkan 8 í kvölda staðatíma hér á kjörtíma, það þá rúmlega rétt 1 í nótt að íslenskum tíma. Einmitt, takk kærlega fyrir þetta allt saman. Ingólfur Bjarni, takk fyrir fréttaflutningin í dag og síðustu vikuna. En við ætlum þessu næst að ræða við Silju Báru Ómarsdóttur, prófessor í alþjóðasamskiptum. Hvaða þýðingu hafa þessi úrslit núna og hvað mun breytast með kjöri Bidens? Já, stóra breytingin auðvitað verða mannaskipti í Hvíta húsinu en þau eiga sér ekki stað fyrr en 20. janúar eins og Ingólfur Bjarni nefndi. Það sem að má búast við eru auðvitað stefnubreytingar sem að varða stöðu fólks úr minnihlutahópum, stöðu innflytjenda á alþjóðavísu, má reikna með að við sjáum Bandaríkin stíga aftur af festu inn í alþjóðasamstarf sem að hefur svona reikið svolítið á reiðanum núna síðustu 4 árin og heima fyrir þá reikna ég með að það fólk svona geti búist við meiri auðmýkt og ákveðnari upplýsingamiðlun frekar heldur en að það sé rétt að stjórna með tvítum. En nú ætlar Trump ekki að viðurkenna ósigur sem er sögulegt fyrir sitjandi forseta. Við hverju að búast þá næstu vikur og mánuði? Já, það hefur verið frá lokum 19. aldar ákveðin hluti af valdaskiptaferlinu að frambjóðandinn sem að líturlegra haldi viðurkenni það með bréfi, skeyti, símtali eða opinberi ræðu. En það ekki hluti af hinu lagalega ferli sem að þarf að eiga sér stað. Þannig að þetta óvenjulegt en þetta ekki eitthvað sem að breytir því að valdaskiptaferlið sé löglegt. Biden auðvitað hefur verið að leggja mikla áherslu á það að eiga samskipti við stofnanir og fyrirtæki sem eru áhrifamikil í þjóðlífi, bandarísku þjóðlífi og fara fram á það að allar yfirlýsingar um hamingjuóskir og svona viðurkenning á því að hann hafi náð kjöri að því fylgi svona tilkynning um það eða orðalag sem að snertir á því að þetta hafi verið löglegur sigur, löglegar kosningar og réttmætur sigur og þau styðji það ferli sem eiga sér stað. Einmitt, en nú eru fjölmiðlar búnir að lýsa Biden sigurvegara. Eru einhverjar líkur á því að dómstólar snúið þeirri niðurstöðu við eins og Trump vonast til? Þau mál sem hafa verið höfðað hingað til þeim hefur meir og minna verið snúið við eða jafnvel neitað að taka þau fyrir. Hæstiréttur hefur fengið ýmsar beiðnir sem hann hefur ekki valið að snerta á
og ólíkt því sem átt sér stað árið 2000 þegar það var ein sest, voru niðurstöðu kostninga í einu ríki sem allt lék á þá eru þarna erum við núna að horfa á sko 5 ríki þar sem að er verið að véfengja ýmis atriði þetta virðist ekki vera mjög svona úthugsað hvaða réttarfarslegu hérna atriði það eru sem verið er að véfengja þannig að það mjög ólíklegt að þau beri hérna að þau skili Trump einhverjum viðsnúningi á úrslitum og vegna þess að þetta eru svo mörg ríki og í raun og veru Trump þyrfti alltaf Pennsylvania og einhver fleiri þá mjög ólíklegt að jafnvel þótt hann næði að koma málunum fyrir dómstóla að þetta myndist nú á áhrifunum við. Það eitt og sér hefur áhrif á hæstarétt að hann telji ekki þörfa á að taka málunum fyrir vegna þess að það myndi ekki breyta útkomu kosningana. Einmitt það. Bestu þakki fyrir þetta, Silja Bára Ómarsdóttir. Og við höldum áfram að segja ykkur frá Joe Biden, verðandi bandaríkjaforseta. Persónuleg áföll hafa einkennt líf hans. Hann verður sá elsti í sögunni til að taka við valdamesta embætti heims og á að baki nærri 50 ára feril í bandarískum stjórnmálum. It ain't over, man. We're just getting started. Joe Biden 77 ára. Elsti forsetaframbjóðandi bandarískrar stjórnmálasögu og verður elsti forsetin 78 ára þegar hann sver embættiseið 20. janúar næst komandi. Þetta í þriðja skipti sem hann býði sig fram. Fyrst var það 1988, svo 2008. I honest to God believe I'll be the next president of the United States of America. Come on. Honest to God. Og þetta í eina skiptið þar sem framboðið strandaði ekki snemma þó að lengi vel hefði stemt í þriðja strandið. In many ways, because of the sort of concerns that people had about how our country needs to be healed, he emerged as the right person at this moment for the position among many Democrats. Margir bandaríkjamenn þekkja Biden ekki síst vegna ættingjanna sem hefur misst. Eiginkona hans og dóttir létust í alvarlegu bílslysi skömmu eftir að hann var kjörinn á þingi fyrsta sinn. But it took them over 2.5 hours of the jaws of life to save my boys. My one boy was in the back seat on top of his dead sister, and my other boy was on top of his dead mother. For 3.5, you guys saved their lives. Og fyrir nokkrum árum dó sonur hans Bóa af völdum illkynja heilaæxlis. Þessir harmleikir og tilhneiging Bidens til þess að komast óheppilega að orði gera hann í augum sumra kjósenda mannlegri. I remember how I used to feel when I first got involved in the political process. Joe Biden á sér lengri stjórnmálaferil en nokkur forsetaframbjóðandi í sögunni. Hann var kjörinn í öldungadeildina 1972 og sat þar í 36 ár. Afrekaskráin misjöfn. Hann studdi Íraksstríðið og þingmál sem þykja hafa komið niður á svörtum. Framkoma hans gagnvart konum hefur stundum þótt óviðeigandi. En hann þekkt stærð í Washington sem ein megin ástæða þess að Barack Obama valdi hann sem varaforsetaefni. Hann vanur að koma málum í gegnum þingið, stundum þvert á flokkalínur sem óalgengt orðið. Joe Biden was sort of the right-hand person to President Obama when decisions needed to be made. He was the one that the president consulted with. He was on the front lines of many key decisions in the Obama administration. En Biden líka miðjumaður. Svo sumum flokksískinum þykir nóg En það líklega ein megin ástæða þess að margir íhaldsamir kjósendur og meira að segja málsmetandi republikanar ákvað að kjósa í ár. Hann hefur lagt áherslu á að endurbyggja brýr sem hann segir að Trump hafi rústað, ekki síst á alþjóðavettvangi, og að byggja raunverulegar brýr og aðra innviði í umfangsmikilli uppbyggingar áallin. En fyrst og fremst að sjá að Biden ætli sér að vera and-Trump, rólegur, ekki trublanirni eða stjaka við mikilvægum hagsmönnum, engin djörfung. I'm running as a proud Democrat, but I will govern as an American president. No red states, no blue states, just the United States. Og þá yfir í annað. Fjölmennt lið lögreglu veitti vínrauðum jeppa eftirför síðdegis sem lauk með því að lögreglubíl var ekið utan í jeppan. Eftirförin hófst á Vesturlandsvegi í Mosfellsbæ og það var ekki fyrir henn við Engjateigi í Laugardal í Reykjavík við höfuðstöðvar ISI að henni lauk þegar lögreglan ók inn í hlið jeppans. Einn var handtekinn á staðnum samkvæmt upplýsingu lögreglu hefur hann komið við sögu áður. Ekki fengust upplýsingar að hvers vegna bílnum var veitt eftirför. Sterk samfylking besta tryggingin fyrir því að á Íslandi verði mynduð sterk félagshyggjustjórn að loknum alþingiskosningunum á næsta ári, segir formaður samfylkingarinnar.
Hann hafi ekkert séð í stefnuskrám Miðflokksins og Sjálfstæðisflokksins sem gefi tilefni til samstarfs við þá. Heiða Björg Hilmisdóttir var endurkjörin varaformaður á landsfundi í dag. Rafrænn landsfundur samfylkingarinnar hefur staðið yfir í gær og í dag og taka 1000 manns þátt. Stjórnmálaályktun var samþykkt þar sem kallað eftir markvissum aðgerðum til að bregðast við verstu atvinnukreppu seinni tíma. Logi Einarsson var endurkjörin formaður í gær, hann setur stefnun á sigur í alþingiskosningum á næsta ári og segir það mikla áskorun að halda rafrænan landsfund í miðjum faraldri. Ég bjartsýnn. Ég held að við munum uppskera meira heldur en skoðanakannanir sína. Við erum nú þegar næststærsti flokkurinn ég samfarur það að sterk samfylking mesta og besta tryggingi fyrir því að hér verði mynduð sterk græn félagshyggjustjórn að loknum kosningum. Og Logi segist ekkert hafa séð í stefnuskrá Miðflokksins og Sjálfstæðisflokksins sem gefi tilefni til að hann vinni með þeim. Heiða Björg Hilmisdóttir var endurkjörin varaformaður samfylkingarinnar í dag með 60% atkvæða. Brýnustu verkefnin okkar framönda núna að skerpa á stefnun okkar. Við erum að því, við erum með í gangi 6 málefnahópa sem eru að vinna að því að svona endur móta stefnun okkar og koma upp með nýjar lausnir sem við getum lagt fyrir kjósendur í næstu kosningum. Og brýnast eru auðvitað að við komum sterkt og vel út úr þeim og að við komum okkur í stjórnarráðið. Heiða Björg borgarfulltrúi hefur ekki sett stefnun á þingframboð. Heiða Björg lagði Helgu Völu Helgadóttur alþingismann sem fékk 40% atkvæða. Þau vilja Heiðu áfram sem varaformann og það bara frábært. Hún auðvitað mjög öflugur stjórnmálamaður og við erum það væntanlega báðar en flokkur vildi hana áfram í forystuna. Og hvað núna framundan? Bara áframgakk, samfylkingin ætlar að sigra næstu kosningar. Næstu kosningar eru þingkosningar á næsta ári. Og ef flokkurinn vill, þá verður þar með í þýliði. 25 greindust með koronaveiruna í gær, 5 voru ekki í sóttkví. 7 daga í röð hafa smit verið færri en 30, mun færri en vikurnar á undan. Rúmlega 700 eru í einangrun og tæplega 1000 í sóttkví. 75 liggja inni á Landspítalanum, þar að 4 á gjörgæslu og 2 þeirra í öndunarvél. Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir ánægður með hvað almenningur hefur tekið vel við sér síðustu daga. Hann sagði í hádegisfréttum að þótt hægt væri að gleðjast yfir fækkun smita, væri ekki hægt að aflétta takmörkunum. Hann ætlar að mæla með að fari verði mjög hægt í sakirnar í þeim efnum. Jólabókaflóðið hafið en í allt öðru ástandi en áður. Ég ætla að leyfa mér að vera bjartsýn því það betra fyrir sálina og taugakerfið, segir bókaútgefandi. Margar nýjar bækur eru komnar í bókaverslanir en fáir eru þar þessa dagana. Auðvitað er þetta uggvænlegt en það eru ýmis teikn á lofti finnst mér sem ég hef séð bara í áhuga á bókunum sem við erum að gefa út og sölu á netinu og svona þeim viðburðum sem haldið til streitu að ég bara finn svona, ég finn fyrir bjartsýni, skilur mér finnst að vera svona ákveðin meðbyr með bókinni. Eftir síðustu stóra ágjöf í íslensku þjóðfélagi þar að segja hrunið var bóksala afar góð 2008 og 2009 og fólk leitaði frekar í rótgróna hefð þar að gefa bók í jólagjöf. Þetta getur nú varla fælt þess mikið ef að það er bara að koma 10. Nei, en það nú kannski má segja að það ekki komin svona þessi hasar í þetta ennþá. En bóksalan bara jöfn og fín og svo sem alveg bara á pari miðað við sama tími fyrra. Ertu eitthvað svarsýnn? Nei, ég sko ekki svarsýnn. Ég bara mjög bjartsýnn. Þannig ég sé líka að útgáfan mjög góð núna og það bara skiptir máli auðvitað fyrir okkur bóksala að útgáfan sé fín. Sko. Þú veist, það svo mikið óvissu ástand að það eru rauninni það er hvorugt tveggja hægt. Maður getur verið bjartsýnn eða maður getur verið svarsýnn. Hvorugt á í rauninni við meiri rökastæði heldur en hitt. Það miklu betra fyrir sálin og taugakerfi að vera bjartsýnn, þannig ég ætla bara að leyfa mér að vera. Fjöldi listamanna gladdi íbúa höfuðborgarinnar með ýmiss konar uppákomum við heimili þeirra í dag. Uppákomurnar nefnast listagjafir listahátíðar, þar sem fólki gafst kostur á að gleðja sína nánustu með viðburði heima dyrum. Ég hugsaði til vinkonu minnar hennar Svanhvítar sem að býr henni við Breiðholti og við erum búin að vera vinkonur síðan við vorum bara 5 ára. Og hún hefur verið mér bara mjög kær, svo að þetta mér þótti múa væntum að geta gefið henni þessa gjöf. Fólk er búið að vera svo ánægt og svo svona glatt og hissa á góðan hátt. Þannig að fólk vissi ekki hverju ég áttu von á. Þetta er búið að koma flestum á óvörum
og svo vissi heldur ekki þeir sem voru að gefa gjöfina vissi ekki sko hvað listamann þeir var að fá heldur. Þetta er bara ólýsanlegt og bara æði. Ég átti ekki og náður sem ég hafði ekki hugmynd um þetta. Nei. Það var meira áttar. Þetta var svona tónleika fyrst? Já, algjörlega. Þetta er svona besta sem ég geti fengið held ég, algjörlega besta gjöfin. Við höfðum allt til að allt var á sínum stað. Viðburðahaldið ekki síður kærkomið fyrir listamennina sjálfa sem hafa ekki getað komið fram lengi. Þetta svona, já, eins og við tölum bara áðan fyrir spilum, þetta var bara fyrsta giggið í einhverja nokkra mánuði, sko. Þannig var það bara, já, manni finnst pínu eins og maður sé svona leistur úr læðingi einhvern veginn. Það var fóla gaman að fá að gleðja fólk. Bara svo gaman að sjá fólk aftur, yey! Þráttir eru rigningu og volaði. Það bara að vera fyrir framan fólk aftur, þótt að segja þú ert 7 metra í burtu, maður bara með gjallarafot og þetta búið að vera bara ótrúlega einlægt og fallegt og Og þá ætlum við líta til veðurs. Kuldaskil ganga nú austur yfir landið og hefur rignt duglega á köflum vestanlands í dag. Á morgun verður úrkomu lítið í flestum landshlutum. En vestanlands mun þó bæta smám saman í vind og rignaða staðbundið þar annað kvöld. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir veðurhornar á loknum íþróttafréttum og það Einar Örn Jónsson sem sér þær í kvöld. Kári Árnason klár í slaginn gegn Ungverjalandi í umspili EM á 5. dag eftir ökklameiðsli. Æfingar hafa verið smá púsl hjá honum í æfingabanninu. Við banna okkur að gera bara flest sem við kemum fótbolta. Æfingabannið hefur líka haft áhrif á undirbúning kvennalandsliðsins í körfubolta sem spilar 2 leiki í undankeppni EM í næstu viku. Það náttúrulega engin undirbúningur til að tala við megum ekki einu hittast. Og Manchester United vann mikilvægan sigur í ensku úrvalsdeildinni í dag, en þjálfari þeirra var þó ekki sáttur við allt. Absolute joke. Og þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Joe Biden verður næsti forseti Bandaríkjanna. Fjölmiðlar vestanhafs lýstu hann sigurvegara í Pennsylvania síðdegis. Fólk þusti út á götur og fagnaði sigrinum. Forysta samfylkingarinnar setur stefnuna á sigur í alþingiskosningunum á næsta ári. Formaður flokksins segir ekkert í stefnuskrám Miðflokks og Sjálfstæðisflokks gefa tilefni til samstarfs við þá. Listamenn glöddu Reykvíkinga alla borg í dag. Litlir listaviðburðir voru haldnir við heimili fólks í tengslu við listahátíð. Bóksalar og útgefendur eru vongóðir að sala verði góð fyrir jólin. Bókabúðir eru fullar af bókum, en þar eru afar fáir viðskiptavinir. Það var þessu fréttatíma lokið og komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir verða í útvarpi klukkan 10 í kvöld og svo má alltaf finna nýjustu fréttir á rúf.is og eldri fréttatíma í rúf appinu. En við segjum þetta gott að sinni. Verðið sæl.